Tuhanta. Di partingkian on, lae dohot ibotonami, ro do hami dison tulangmu marga Simanjuntak. Pangidoannami nian tu Amanta Debata, dilehon Tuhan ma di hamu ganjang ni umur. Hipas tu joloan ni ari on, sai sehat-sehat ma. Di ulaonta sadari on, nunga sahat be tutu tangiangmuna i tangiangta saluhutna. Mardalan denggan, i ma ulaon na manjalo pamasumasu parsaripeon di pahompunami dison sian joro ni Tuhanta marhite naposona. Gabe ulaon las ni roha ma on, ulaon hasehaton. Gabe, Tulang. Asa saut ma songon nidok ni natuatua. Andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu laengku ibotongku dipaihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat ma tong. Tutu. Jadi di hamu na dua pengantin. Gabe, Tulang. Singkat do molo tulang. Ingat firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan serta melakukannya dalam kehidupan sehari-hari. Amin. Pegang itu. Holan i do tangiang ni Tuhan tu hamu pahompu. Molo diulahon hamu non i, gabe rumah tangga na denggan, penuh cinta kasih dalam rumah tangga, tongtong ma hamu diramoti Tuhan tu joloan on. Sasaut ma tong songon nidok ni natuatua. Tubu ma singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak tubuan boru ma hamu antong donganmu saur matua. Emma tutu. Songon i ma sian hami tulang. Mauliate ma.